зегь раԥхьаӡа абзиабара иазкны раҳа исықәҿиаз ажәеинраалақәа ҳәа рахь исыԥхьаӡоит. Бара быда дыҟаӡам, быҟоуп бара бхала, исыздырам бымаӡа, иахьа ас сзырҟьалаз. Сара ажәа самарам, сажәақәа зҳәарыда, ба быбзиоуп, амала дыҟам бара быда. Изурызеи, сныҟәалап, сакәызма ланыҟәа, ба быбзиоуп, амала дыҟам бара быда ҳәа, абас уи 60 шықәсқәа раан изҩыз жәеинраалоуп. Дыҟамзар ҟалап аӡәгьы, арҭ еицырдыруа ацәаҳәақәа змаҳац. Акыр шықәса ҵуеит иара шәаны инарыгӡоижьҭеи, зегь бзиа ирбо ажәеинраала автор Терен Ҷаниа деицырдыруеит Аԥсны. Нас ишԥа, абзиабара зышәаҳәо иара иаԥҵамҭақәа ирызҿлымҳауп ахатәрақәа реиԥш аҿаргьы. Аҿаԥыц бзиа зҿоу, аԥсшәа инарҵаулан издыруа, ажәа лыԥшаахқәа рыла исахьаркны ицәажәоу, иҵегь сизыӡырҩландаз ҳәа угәы иззаанаго дреиуоуп апоет, апублицист Терент Михаил-иԥа Ҷаниа. Иара сынтәа ихыҵит 80 шықәса. Терент Михаил-иԥа ҳаиҭааит иҩны. Аԥшәмеи ҳареи ҳаиԥылара мҩаԥысит уи иусутә уадаҿы. Ажәа ихҳәаало апоет иҳәеит арҭ ашәҟәқәа зегь аибашьра ашьҭахь ауаа икарыжьуаз, иара ианибалак, дрывымсыкәа ишьҭыхны аҩныҟа иааигаз шракәу. Дара рыбжьара иҟоуп апоезиа еиԥш апрозатә ҩымҭақәа, иара убасгьы афилософиатә, аҭҵаарадырратә, акритикатә усумҭақәа. Арҭ хаз иалху, еиҳа бзиа иибо, лассы-ласс деиҭаззыгьежьуа, аиҳаран ҿырҳәала иидыруа шәҟәқәоуп. Терент Михаил-иԥа Ҷаниа диит Кәтол ақыҭан 1937 шықәса рзы. Усҟантәи аамҭа хьанҭақәа апоет илахьынҵа анырра ӷәӷәа арҭеит. Иаб данҭаха анаҩс, иан Ольга Қәычбериаԥҳа даанхоит цхыраарада, ҩыџьа аԥшқацәа лнапы ианыԥшыло. Терент Ҷаниа изы иахьагьы имӷьаӡо хәраны иҟоуп иан лгәалашәара, ирацәоуп лара илзикыз ажәеинраалақәа. Сара саб даҳхыган дыргеит, ҩыџьа аишьцәа ҳаизынхеит. Сан заҵәык лакәын анышә иҵхан аус зуаз. Иахьагьы данысгәалашәалак дрыцҳасшьоит, сара сышәҟәқәа анҭыҵ, абжа еиҳарак лара илзыскит. Исҳәарц исҭаху уиоуп, сан лашьа иԥеи иԥҳаи убырҭгьы раб хабарда дыӡит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿ. Убырҭгьы лыман даан аҩны ԥшьҩык лнапала ҳлааӡон, убри акәзар ҟалап лықәра зынӡа ишмаҷыз, 48, 49 шықәса шылхыҵуаз лыԥсҭазаара далҵит. Ҳангьы дҳаԥхеит, аха иаанхаз ҳшьапы ҳақәлыргылеит. Илоулакгьы ҳхы ҳахәо ҳҟалҵеит. Сара сажәеинраалақәа хаз шәҟәны «Сылашара» ахьӡ ҵаны абас 1965 шықәса рзы иҭсыжьит. Абри инаркны иаҳа споетхошәа збеит. Апоет ибзиаҵәҟьан дахаануп аԥсышәала ацәажәара уанақәӡуаз аамҭақәа, аха иара иҳәоит шаҟа аԥсшәа рхәаҽырц, уи дырҿаҳарц зрыҽԥыршәоз аҟара, изызҳауаз аҿар иара ргәы шацԥыҳәоз, мчылаҵәҟьа рхатәы бызшәала ишцәажәоз. Кәтолтәи аа-класстәи ашкол салган Тамшь саннеигьы, убраҟагьы анасыԥ сыман ҳәа исыԥхьаӡоит, қырҭшәала аҵара шаҳҵозгьы. Избан акәзар, Венор Занҭариа ҳәа еицырдыруаз аԥсуа литературатә критик, нас Ашхангери Бжьаниа-иԥа, Гьаргь Ашхангери-иԥа, абарҭ аурысшәа, аԥсшәа ҳдырҵон. Аха рыцҳарас иҟалаз иара убригьы 10-тәи, 10-тәи аклассқәа рҿы ҳантәаз убригьы аҟәырхит. Ашьҭахь Москва иҟалеит аполитикатә ҳауа аԥсахра. Уи иаанагоз адунеи, Асовет Еидгыла ҳәа ҳазҿыз напхгара зызуаз ауаа Сталин раԥхьа днаргыланы рыԥсҭазаара иалҵит. Абри инаркны аполитикатә ҳауа аԥхара Аԥснынӡагь иааит. Идырхынҳәит аԥсуа школқәа, аԥсышәала аҵара ҳалагеит, арадио аусура иалагеит, инагӡаны аԥсуа ишиҭахызҵәҟьа иҟамызт урҭ зегьы, аха зегь акоуп, алагара азыҳәан, алагамҭа азыҳәан, даара ауаҩы игәы иахәаша усны иҟалеит. Ҳәарада, ҳара аԥсышәала аҵара шәымҵан, ашәҟәқәагьы шәырмыԥхьан ҳәа ҳарҳәон. Аха сара санқәыԥшыз зны «Крокодил» ҳәа иҭыҵуаз ажурнал аҿы саԥхьахьан акы. Шәара ажәҩан аҿы миллионк аеҵәақәа кыдуп ҳәа шәарҳәар, хымԥада агәра жәгоит. Аха абри астол шәуп, шәаламкьысын, шәаҟьашьуеит ҳәа рҳәар, агәра аагарӡомызт, ҳнеины ҳнацәа ныхьшьны игәаҳҭон. Убас иҟан ҳара ҳгьамагьы. Иҟашәымҵан, ишәымфан, ишәымун ҳәа ззырҳәоз, убри иаҳагьы ихҭаҳкуан. Убри аҟнытә Гәлиа иажәеинраалақәа роума, иажәабжьқәа роума, Баграт итәоума, Қьаазым Агәмаа итәоума, Самсон Ҷанба усҟан дмодаӡамызт, уи троцкист ҳәа ддырцәахьан, дырӡхьан азыҳәан, уи иҩымҭақәа ҳархысӡомызт. Аха егьырҭ, Иуа Коӷониа дналаҵаны, рҩымҭақәа ԥшааны иаҳҳәо, ҳарԥхьо ҳалагеит. Дарбанзаалакгьы ауаҩы иԥсҭазаараҿы иҟоуп илахьынҵа зегь зыԥсахуа ахҭысқәа. Терент Михаил-иԥа изы уи Алықьса Лашәриеи Дырмит Гәлиеи рабадырра акәхеит. Терент Ҷаниа Алықьса Лашәриа иаасҭа акырӡа деиҵбын, аха Алықьса иара дидыруан, избан акәзар, аиуара рыбжьан. Терент Ҷаниа зҩымҭақәа ҿырҳәала иахьагьы идыруа, зажәа иҿартәашьа мариа, изыџьашьатәу дреиуоуп апоет қәрахьымӡа Иуа Коӷониа. Апоет иҳәоит хықәкыс иаԥхьа ишықәиргылаз, иахьынӡауала ирмарианы, иркьаҿны, аха ҵакы ҵаула аҭаны ажәеинраалақәа рыҩра. Ахаан исхашҭӡом, 1954 шықәса рзы ақыҭақәа рҿы аҩра иалагахьаз аҿарацәа рзын Аҟәа асеминар еиҿыркааит. Асеминар напхгаҩыс даман Баграт Шьынқәба, аха имҩаԥызгоз Алықьса Лашәриеи Кәымф Ламиеи ракәын. Ҳара ҳҩымҭақәа иаагаз ҳнапылаҩырақәа ирылԥшааны, абарҭ аус рыдаулап ҳәа иаанрыжьит. Нас асеминар аҿоуп сара иахьыздырыз, еицырдыруаз ашьҭахь еицырдыруа поетцәан иҟалаз Анатоли Аџьынџьал, Шоҭа Ҷкадуа, иара, значит, аӡәымкәа-ҩыџьамкәа, Нели Ҭарԥҳа, иара Платон Бебиа Кәтолтәын, аха араҟа асеминар аҿы иаҳа ибзиан дыздырит. Абас ирацәаҩны асеминар иснардырит. Изхысҳәаауа уи ауп, абри асеминараҿ Алықьса Лашәриа исзалихыз ажәеинраала «Бзиа бзызбо абри азами» ҳәа, ашьҭахь ажурнал «Алашара» ҿыц аҭыҵра ианалага, убысҟан убраҟа ианылеит. Сара споетушәа схы сыԥхьаӡо салагеит. Сара сҿы зегь реиҳа аус зуз Дырмит Гәлиеи Иуа Коӷониеи ражәеинраалақәеи рпоемақәеи роуп. Акәты каркарра мацара заԥсоузеи, абызшәа мариан, асиужет мариан, амӡырхаҿы кәтык каркарит, инақәырццакны рбаӷь ҟарҟарит, акәытқәа зегьы ааилалт, иааҟарҟарит, аԥшәма ԥҳәысгьы дааԥарԥарит. Заҟа иԥшӡаны, заҟа имарианы иҩузеи, сара абас иҟоу сзымыҩуеи ҳәа сгәы ианаанагозгьы ыҟан. Терент Михаил-иԥа игәалашәоит, шамахамзар аҩнаҭақәа рҿы ашәҟәқәа анрымамыз, урҭ унарыдгылан ианузаамхәоз аамҭақәа рзы, ииулакгьы измаз дырҳәан, ауаа реиганы дшырԥхьоз. Бӷьыцк сцәынхар ҳәа сшәон, шаанӡа саԥхьон, ианаашалак ашкол ахь амҩа снықәлон, иҳәоит иара. Апоет иазгәеиҭоит, хәыҷы аахыс ари аҟазшьа шизынхаз. Иахьагьы шәҟәык дналагар, уи хиркәшаанӡа дзаԥырҵӡом. Дышқәыԥшӡаз дрыԥхьеит аурыс классикцәеи аҳәаанырцәтәи апрозеи зегьы. Ашкол сҭан, сан ашә лҭиуан, ҳлыман, слыман дцеит Очамчыраҟа. Очамчыра ҳахьнеиз абазар аҭаларҭаҿы ҷкәынак ашәахсҭақәа инын. Ашәа иҳәон, «Катиуша». Сара сызимҵит. Абазар ахь данҭалоз ашә зегь акәымкәа абжа амылхын, ихылԥа иҭалҵеит. Ари ииҳәоз ашәа смаҳаӡеит, саҳахьан жәантәгьы, акырынтә исаҳахьан. Аха убыс гәыкала иҳәон, амориакцәа рформа ишәын. Аԥхӡы иҿыҵәан иаауан, агармошка икын. Ашьҭахь сара абни ашәа еиҭазгоит ҳәа салагеит, аха уи санхбыџхоуп. Уаанӡа абни ашәа даара исгәаԥхеит, Катиуша акәзаарын иара, Михаил Исаковски дышхәыҷыз адунеи ихьӡ ахнарҵәеит абни ашәа. Уи иахьырымҳәоз кәакьк ыҟаӡамызт адунеи аҿы. Еиҭажәгама? Ашьҭахь сара уи еиҭазымгаӡеит. Михаил Исаковски иҩымҭақәа ҳааигәара инхоз урыс ҷкәынак исиҭеит. Убра ианын абри ажәеинраалагьы усҟангьы адунеи аҿы еицырдыруаз «Провожание», анаскьагара ҳәа ашәак ыҟан. Ажәлар рашәа иазааигәан иара. Ус, убраҟа актәи акуплет сара абас еиҭазгеит: «Снапаҿы исшәыркы агармон, ихьыԥштәу апланка, арԥыс аӡӷаб длыцны дцон, аҩныҟа дмыргәамҵкәа. Дайте в руки мне гармонь, золотые планки, мальчик девушку домой провожал с гулянки». Схәыҷын, уи ауп ани апланкақәагь сзеиҭамгеит, агармонгьы еиҭазымгаӡеит, аха анигьы ацхрааит сара апоезиа алсхырц азыҳәан. Нас Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа, Абаҭаа Беслан ихаҿсахьа, ҿаԥха Қьаазым Агәмаа ашьхақәа рзыҳәан ииҳәоз, аҵыр-ҵырҳәа инымацәысуа, агәыр-гәырҳәа идыдуа, аҵқь-аҵқьҳәа ианхысуа, угәы рхаҵоит аамҭа уаҳәа, абас саргьы изысмири ҳәа сазхәыцуан. Терент Михаил-иԥа Ҷаниа ипоезиа еиҳаракгьы илирикатәуп, шамахамзар, иажәеинраалақәа зегьы рахәыц ҟаԥшьны иргәылсуеит арԥыси аԥҳәызбеи ргәаԥхеибашьара атема. Апоет ихаҭа иҳәоит, ишыҟоу жәеинраалақәак абзиабара амца инарҩыз, аха еиҳарак ихаҿы зхала иааиз цәаҳәақәоуп. Раԥхьа, ҳәарада, акы мцак сыҵалан, егьин абзиабара амца сыҵалан ажәеинраалақәа сыҩуан, аха иахьагьы изыҩуеит. Иахьагьы ус мца дук сыҵаланы ҳәа акәӡам, сара сызлагаз саҟәымҵроуп, инасыгӡароуп ҳәа хықәкыс исымоуп. Сыԥсҭазаара иацуп алаф, уи ада сҟамлар ҟаларын схаҭагьы. Абас иҳәоит Терент Ҷаниа. Иазгәеиҭоит алаф ҟазшьа змоу иаԥҵамҭақәа ҿырххала иҽрызкны ишимыҩуа, дара аԥсҭазаара иахәҭакуп, иахьеи уахеи ҳазлагылоу аамҭа иагәыларсуп. Ауаҩы лаф дыҟазар, алаф имҳәар, алаф дазымӡырҩыр, игәы каҳаит, диаӡаауеит лассы. Сара 80 шықәса схыҵит, аума зегь ыҟоуп 80 шықәса. Аха ганкахьала алафи аиуморигьы абарҭ зны-зынла сахьрызхәыцуа, абригьы џьара исыцхраазар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Алаф ауаҩы иҳәалароуп. Алаф аҿы иҟоуп абызшәа бзиа, алаф аҿы иҟоуп агәалаҟара. Иаҳҳәап, ами, абри аҩыза алафк уажә иаасгәалашәыршәеит. Ԥсыуа ҷкәынак Москва атехникатә институт дҭалон. Нас абитуриентцәа рацәаҩны игылан азал аҿ иҭәны, ихьӡ анырҳәа аԥышәара иҭирц днеит. Аха минуҭқәак ааҵаанӡа даадәылҵит. Аԥышәарахь инеирц зҭахыз рацәаҩымыз, зегь ааиԥылан, иҟои, ҳамҭас иуоуи, хәшьарас иуоуи, зҵаарас иурҭеи ҳәа даныхҭар, ԥшьба соузар ҟалап иҳәеит. Избан, иуарҳәеи рҳәан, исазҵааит рҳәеит, исазҵааит иҳәеит, иухьӡуи ҳәа анырҳәа, Баҭаҟәа, аҭак ҟасҵеит иҳәеит. Уабатәиу ҳәа анырҳәа, Аҟәа ҳәа аҭак ҟасҵеит иҳәеит. Нас абри аҳаирплан амотор шеибыҭоу ҳзеиҭаҳә, абри азҵаара сырҭеит иҳәеит. Сара исыздырӡом ҳәа сҳәеит, ԥшьба ракәхап исоуз, иҳәеит. Ҩ-зҵаарак рзҭак бзианы иҟасҵеит, зҵаара заҵәык ауп исзыҟамҵаз. Абас аԥсҭазаараҿы ауаҩы имԥыхьашәо алафқәа рацәаны иҟоуп. Ҳаиҿцәажәараан ирацәаӡоуп ҳаззааҭгылаз: аламыс, аԥсуара, аҩызара, аҟазара, апоезиа, аҿар рааӡара, ҳҭоурых аиқәырхара. Аԥсуареи уи узаҟәымҭхо иадҳәало аамсҭашәареи Терент Михаил-иԥа изы акрызҵазкуа жәеидҳәалоуп, иара агәра игоит, ибзиазаргьы ицәгьазаргьы, доусы иҟаиҵо иара иахь ишыгьежьуаз. Иҳәоит насыԥ змоу уаҩны ихы шиаԥхьаӡо, избан акәзар, иԥсҭазааратә мҩаҿы иԥылахьеит хыхь иҳәоу зегьы зҟазшьа иаларҭәоу ауаа. Аԥсҭазаараҿы исыманы, ашкол аҿы аҩызцәа сыманы аӡәымкәа-ҩымџьамкәа, ашкол ашьҭахьгьы аӡәымкәа-ҩыџьамкәа исоуит. Урҭ даара акрырыҵаркуеит ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы. Избан акәзар, ҳара ҳажәлар, ҳара ҳҭагылазаашьа иахьа, ҳара ҳаҟара ацқьареи ауаҩреи зланы иҟоу даҽа милаҭк дҟамлароуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ҳара зны ақырҭқәа ҳархыччон, ақырҭуа дӷьычыр ҟалаӡом ҳәа рҳәеит ҳәа. Аԥсуа иоуп иӷьычыр иҟамло, аԥсуа иоуп цәгьарак згәы иҭазкыр иҟамло. Аԥсуа зегь рҿы иҟалоит, амилаҭ дуӡӡақәа рҿы иҟалоит, аха аԥсуа иҿы иҟалаӡом. Сара исҭахуп аԥсуа иура иҭбаара ыҟазар, иҿабызшәа хаазар, аламыс имазар, аиҳабы еиҵбы идыруазарц, аҵара имазарц, дуаҩызарц, дҳаракызарц, есымша ауаҩы ҽаӡә ицхраара дазыҟаҵазар. Сара исҭахуп абас иҟаларц. Апоет гәыҵхас имоуп аԥсуа поезиа ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Уи аҭагылазаашьа иахьа маҷк иахьысҳауп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Аиҳабыратәи аиҵбыратәи абиԥарақәа ирыҵаркуа апоетцәа реимадара иҵегь идырӷәӷәароуп, аиҳабацәа рԥышәа аҿар адрыԥхьалар ахәҭоуп ҳәа азгәеиҭоит Терент Михаил-иԥа. Апоет изы баагәарак иаҩызоуп иҭаацәа, иара иҳәоит урҭ ирҿиара анырра ӷәӷәа шарҭаз. Сара сҭаацәараҿы рыцҳарас иҟалаз абызшәа сҭаацәа ирыздырӡомызт, аха сара анцәа ҭабуп ҳәа иасҳәоит, урҭ зегь абызшәа рыздырӡомызт, аха абызшәа здыруаз, аԥсуара здыруа, аԥсуа ламыс змоу, аԥсуара иааӡахьоу имакны аԥсуара ахьырыхьчо абри сгәы иахәоит даара. Абри сара ҳамҭа дус Анцәа иҟынтәи даргьы ироуит, саргьы исоуит ҳәа исыԥхьаӡоит. 80 шықәса аԥсуа хаҵа изқәра дуӡам. Аха апоет иҳәоит иԥсҭазаара ари аамҭа хҵәаха иҭакӡо шырацәаӡоу, урҭ ишрыҵаркуа азгәалашәара ицәыхьанҭоу ихәыҷра иадҳәалоу ахҭысқәагьы. Аха иажәамҭа лашоуп, иара дабуп, дабдууп, иҳәоит ихшара иранеимыжьуаз, шранаижьуа имаҭацәа, урҭ иара изы иԥсҭазаара зырлашо, иԥсыԥ злаиго ҳауаны ишыҟоу. Сара смаҭацәа иаҳа ранасыжьуеит, иаҳаракгьы смаҭа дыӡӷабзар. Избан акәзар, сара зегьы срызхәыцуеит. Аӡӷаб лыԥсҭазаараҿы иаҳа ахынҭаҩынҭарақәа рацәаны илзыԥшуп. Илзыԥшуп. Сара сан дысгәалашәоит. Сан лакәымкәа дхаҵазҭгьы уиаҟара аџьабаа ихы игаӡомызт, уиаҟара анышә дыҵхаӡомызт. Убри абарҭ еиҿасырԥшуеит. Аԥсуа рҿиаратә интеллигенциа ахаҭарнакцәа инарылукааша, Аԥсны абыргцәа рхеилак алахәыла, ҳтәыла зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Терент Михаил-иԥа Ҷаниа февраль 10 рыҽны 80 шықәса ихыҵит. Шьыжьнаҵы иара адныҳәаларақәа идикылоит, аха ишиҟазшьоу еиԥш ари арыцхә азгәаҭара иҭахӡам, игәы иацәымӷуп мыцхә ажәақәа изыркыргьы. Ус иагьа иҟазаргьы ҳамҳәарц залшаӡом, иара иеиԥш зыуаҩышьеи, зҟазшьа татеи, згәы ҳалалреи, зҟыбаҩ ҷыдеи, зыԥсуареи, згәыҭбаареи еилазыӡҩаз, иззеилагӡаз ауаа шырацәам. Апоет игәҭакқәа рацәоуп, иазԥхьагәаҭаны имоуп аԥсшәахь аиҭагатәқәа. Уи инаҷыдан иаликаахьеит инарҭбаан дыззааҭгыларц ииҭаху атемақәа. Ҳара Терент Михаил-иԥа Ҷаниа 80 шықәса ихыҵра амш аҽны изеиӷьаҳшьоит ашықәс рацәеи агәалаҟара бзиеи.